panɛ jɛ ci kään kä kɛ mëë ca lɛl panɛ jɛ dee wi̱i̱ yɛ dee käp ɛ kɛn. Ca nɛ discover, ci wi̱i̱ yɛ cɛ kään. Ɛn te di jɛn ɛ mi a nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn nɛ. No̱o̱ŋ kɛ rɛydun yɛn ji̱ IO, yɛn ji̱ IO no̱o̱ŋ kɛ jɛ rɛydun. Tia kɛ general ɛ, tia yɛ kɛɛl kɛ IO. General ɛ tɔ, ca kɛ kɔ, muɔc kɛ yio̱w ji̱ kumɛ. General te rɛydun yɛn ji̱ IO, muɔc kɛ yio̱w ji̱ kumɛ. General ɛ tɔ, lɛt kɛ nɛ bum kɛ ŋa. Bä jiɔni yɛ ka rɛydun yɛn ji̱ IO. Kä muɔ̱ŋ kɛ yɛ wo IO naŋ kɛ kap jɛ kɛn kɛ däriɛn. Lakin kɛ kɛn i̱ ti kɔn tekɛ warɛga tɔ ti cuɔth tɔ. Cɛ warɛga nan ca gɔrɔ kɛn ci wi̱i̱ yɛt wen nɛ cɛ resign. Tuɔɔnɛ, tuɔɔnɛ rɛydiɛn. So yɛn i̱ ti kɔn in kuɛ IO lɛ käpɛ yɛn go̱rɛ wä nɛnɛ bia jɛ di̱t kɛ gɔaa rɛydun. Cɛ jiɔni yɛ cä kuthni jɛ lakin jɛ ri dɛn i̱ go̱r wä ba ko̱r nyuun rɛydun. Go̱r kɛ wä nɛnɛ, da̱a̱kɛ jɛ ɛn IO kɛn. Tɛ guamɛ kɛn dee rɔn nɛ kɛn. Kɛ gua̱th ti kɛn ca dee rɔn nɛ chairman. Nɛ tɔ ka rɛydun. Ruac kɛn nɛ, tɛkɛ ti ca dee rɔn, ɛ wi̱i̱ yɛ ti dee rɔn kɛn. Dee ni kula jiɔ kɛn cuɔrɛ wä ko̱r. Dee ni kula jiɔ yɛn kapɛ rɛ cuɔ̱ŋ. Dee ni kula jiɔ cuɔrɛ wä nhiam kɛn cieŋ lar kɛ kɛn nɛ wän. Ɛ ɣöö ci wi̱i̱ yɛt cɛ bä raar cɛ lar ɛ na nyieny. Ca go̱o̱rä kɛn. Ɛn ɣöö ci na advance go̱o̱r na wä Bor ca go̱o̱rä kɛn. Ku ruac kumɛ kɛ kɛ yɛn cuɔrɛ advance. Ruac na thok ca̱a̱ny nɛ kɛ ɛn dhubat ɛ tɔ. Ku tekɛ telephone na thok ca̱a̱ny nɛ, tekɛ telephone nɛ nyin ji̱ intelligence, nyin ji̱ kumɛ, ruac ji̱ kumɛ kɛ kɛ. Ɛn dhubat tɔtɔ. Dhubat tɔtɔ kɛ rɛydun yɛn ji̱ IO. Cä kɛ intercept, cakɛ lat ŋa̱ ram mi gɔaa, mi tekɛ Jubɛ kɛ ram mi gɔaa, mi lɛt kɛn kumɛ, yɛn jiɔ nɛɛkun ti ba ko̱r ba yara kɛn. Kä nɛɛkun ti, kɛ ji̱ IO kɛ Nuäärä. Yɛn nɛ yɛ tɔ, go̱o̱rɛ kɛ rɛydun. Go̱o̱rɛ kɛ rɛydun nɛ yɛ tɔ, go̱o̱rɛ wä biakɛ luee, biakɛ jomɛ lär yɛn mɔ cɛ gɔaa. Cuɔrɛ rɛy IO cuɔrɛ jɛ däkɛ yɛn. Mi bia wä tɛkɛ dääk, mi tɛkɛ ram, mi bia than salahiyat woc kä kuäär, kä bia than salahiyat bikɛ te kuäär cɛ gɔaa. Ɛ wä than länɛ, ɛ cakɛ bi lät. Ko kua pila lɛlɛ kɛn wi̱i̱ yɛt. Ɛ cɛ dee ruac kä dee, cɛ dee muc talimat. Kä jɛn ɛ CNC ɛn te di panyɛ jɛ ram nan mɔ acting CNC. Mɔ cɛ dee ruac kɛ dee cɔ ŋu ɛn wi̱i̱ yɛt. Mi ci dee ruac kɛ jɛ kɛ dee, kä cɛ dee muc talimat. Nɔnɔ kä kɔn, ma go̱o̱nɛ wä banɛ kɛ cɛ mɔ tɔl jiɛkɛ. Thilɛ ni kual cɔl jɛ CNC wä tɛkɛ riɛt kɛ dee cäŋɛ nɛ Salva la cɔl security meeting kä dee nɛ kɛ, bɛ security meeting ɛ jɛn CNC bɛ security bɛ meeting bɛ cɔl. Bi kɛnɛ chief of staff. Cɛ lunɛ wä mi kɔn Nuäärä, ɛ tɛkɛ tip ɛ dee ŋuan kɔn thin, kä yɛn ji̱ IO ŋuan yɛn thin kɛ wä yɛn Nuäärä ŋuan yɛn. Ɛ derɛ garɛ mɔ derɛ jiön nɛ jɛ nɛ, ɛ cɛ bi te talimat kä dec. Ruacɛ mɔ cɛ gɔaa. Ɛ nɔnɔ nɛ tɔ go̱rɛ kɛ rɛy IO biakɛ jɛ. Cɛ bi jiön yɛ bä na kuɔth ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa biakɛ jɛ yɛn ko tiakɛ intelligent. Mɛ gɔaa kɛ IO ti ba lar mɔ ba luäŋ ɛ kɛn ba luäŋ kɛ lɛn but kuala kap ni rɛy cuɔ̱ŋ kä riɛk ni wä nhiam. Riɛk kä ni wä nhiam kä bɛ ko̱r bɛ ŋa̱r ŋa̱r kä bɛ kɔn Nuäärä bɛ kɔn wi̱c. Nɔnɔ bɛ jɛ. Kä wä ruac kɛ kɛ piny lar jɛ kɛn kɛ piny kä ni päraar ba lo̱n ɛ wä mɛ cɛ duɔ liŋ. Kä lar kɛ jɛ kɛ piny kä go̱r kɛ wä bɛ na muc kɛ riɛk bɛ tha̱a̱ kä riɛk dɛ kä ni ben. A lat dee nɔ ŋän dee tɔaŋ rɛy Nuäärä. Lar jɛ kɛ wä ŋän Nuäär ka̱ŋ jiök kɛn jay wä lar. Thil ram mi cieŋ jiök ka iwä wä kuɛn nɛ ruac ɛmɔ. Nɛ wi̱i̱ yɛ dɔ̱ŋ kui̱ jɛ bä kä dɔ̱ŋ kuɛ jɛ na lakin kɛn lɛr kɛ piny na nɛ yɛ tɔ. Group ɛmɔ lätdɛ kɛ piny ruacɛ kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ group ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nath China group ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nath, wur mi cɔal, Gatwec Puɔ̱ny ni group ɛmɔ. Kɛ ɣöö mëë cikɛ fail kɛ ɣöö dee wi̱i̱ yɛt käp kɛ ɣöö tekɛ, nɛnɛ bä tekɛ yɛt thi̱n kɛ ɣöö dee wi̱i̱ yɛt dee käp ɛ kɛn group ɛmɔ. Group ɛmɔ tɛrɛ ya iwuɔ. Group ɛmɔ tɛrɛ ya iwuɔ. Cɛ cuŋ kɛɛl kɛ Par Kuɔl. Kä cɛ cuŋ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt. Group ɛmɔ jathin. Go̱o̱rɛ na business, go̱o̱rɛ na mɛ camɛ, jathin group ɛmɔ rɛy ya iwuɔ. Group in go̱o̱rɛ na mɛ camɛ kɛ rɔadɛ pek kɛ ɣöö mi ɣɔɔ tëë kuän, bɛ riŋ guäth kuan lat jɛn. Kä mi ci kuän, mi ci kuän da̱k bä rɔ bar. Mi yɛ ciɛ ci a iwuɔ tëë riɛk bä rɔ bar. Mëë ci a iwuɔ tëë riɛk bä rɔ bar. Kä mëë ci a iwuɔ tëë kuän bɛ riŋ thi̱n bɛ kɔn kui̱ŋ ti thi̱n camɛ jɛ. Jɛ ram mi kɔn mi̱th jɛn. Group ɛmɔ tiɛɛrɛ jɛ. Group ɛmɔ tiɛɛrɛ cäŋ kä jɛ rɔl di̱th kuɔrɛ kɛ luth. This time, ti jɛ rɔl ba luɔth kɛ lia̱a̱ nath. Mɛ wä ba gaat ba kä wä nä kä ba na nyɔc jiök kamɛ köt cɛ gɔaa. Ɛ wä yɛn go̱o̱r ni ŋa̱r kɛ yiëë gaat nuɔ̱ɔ̱rä yɛn jɛ rɔl tɔ̱tɔ̱. Cɛ gɔaa kɛ yɛn jɛ rɔl tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ rɔl hotel ka thi̱n. Ka thi̱n gua̱th in tekɛ thi̱n kɛ jɛ rɔl tɔ̱ cikɛ te piny. Kɛ thirɛ i̱ hotel. Ram kɛl ja piny, jɛ ram in riɔk ko̱r thar Jubɛ, ram kɛl ja thi̱n. Ja kuoth ɛ jɛ tɔk thi̱n ɔ. Jɛ rɔ da̱rä wä tɔk kɛ jɛ da̱n jɔk kɛ tɔk kɛ ŋuan tɔ go̱rɛ kɛ. Yɛn jia i̱ ɣöö ruacɛ kɛ kuɛ a convince. Jiök kɛ mɛ lät yɛn ɛmɔ jiäkɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ wärnɛ, kɛnɛ wärnɛ piny kɛ ɣöö ruac kumɛ kɛ kä moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ. Moc ɛ gatkiɛn yio̱w kä Nairobi ni. Ɛn jɛ rɔl tɔ̱ kä moc kɛ kɛ yio̱w. Ɛ jɛ ɛn an kual ŋa̱r ni na ŋa̱r ɛ kɛn. Jɛ rɔl tɔ̱ lueek kɛ yɛn jia i̱ ɣöö. Ɛn lar ni yɛ lär ɛ käri ɛ kään ɛ tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun in ŋuan bakɛ miɛr thi̱n kɛ cakɛ miɛr thi̱n. Biakɛ lɛ wä go̱rɛ yɛn kɛ duɔ̱p intelligent, lakin lar ni yɛ lär jɛn ɛ kɛ nyuɔ̱n mi a benä. Jɛn ɛ kɛ mi a bee kɛ yɛn ɛ kä bɛ kä ji̱ kumɛ. Bɛ kä ji̱ kumɛ cɛ bä kä diɛrɛ cɛ bä Gatwec Puɔ̱ny ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ tho̱o̱c ca ŋa̱r kɛ lɔ̱ŋ kɛ kɛn gat tɔ̱ gat tɔ̱ ŋa̱c kɛ Gatwec, ŋa̱c kɛ Gatwec Puɔ̱ny kɛn tekɛ good connection Gatwec Puɔ̱ny tekɛ good connection kɛ tho̱o̱c ca. Ɛn gat tɔ̱ tekɛ good connection kɛ tho̱o̱c ca, tekɛ good connection kɛ Gatwec Puɔ̱ny. Jɛ rɔl da, jɛ rɔl lat ti. Jɛ rɔl di kuën yɛ ti tekɛ connection mi gɔaa kä ŋa̱c kɛ kɛ. But there is no need ɛ wä nɛnɛ bä raan bɛ expose tɛri mɛ bä kɛ expose gɛ ma bi bɛnɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in tiakä Western world mɛ nɛy ti kɔn in tiakä Uganda kɛ Kenya kɛ Ethiopia, kɛ Sudan tiɛrɛ kɛ nɛy tɔ. Nɛy tɔ tiɛrɛ kɛ. So kam inan kɛɛr yɛ kä ni tuɔɔk ko̱r mɛ, ko̱r mɛ jiäk ni kɔn dial wanɛ wä fail, fail kɔn dial kɔn nuɔrä. Ciɛ kɛ la go̱r nɛ dee na fail. La go̱r kɛ nɛ dee na fail. La go̱r dee na fail. Go̱r kɛ dee contract mi kul thanyɛ kɛn. Kuɛ kɛn te wi̱c jɛn kɛ contract dee ba thanyɛ kɛn. Mɛ akɛ jiök kumɛ ɣee ba yɛ moc ɛ contract mɛ mi yut mɛ dee ko̱r dee kaw cuɔ̱ŋ dee contract dee thanyɛ kɛn. A jɛn in go̱r kɛn ɛ. Dee yiey nɛ dee kɔn ya nä dee kɛ wä lɔɔr kuɛ ca ŋi̱cɛ kɛn. Kuɛ ɛn ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛn kɔ la wan a push kɛn kɛ wä contract kɛ jɛ thany kɛ. And we don't want that anymore. Min dee lar yɛn nɛy ti kɔn mɛ cuŋnɛ yɛ kɛɛl kɔn nuɔrä mɛ cuŋnɛ yɛ kɛɛl kɛ wä nɛ go̱n nɛ ni wä gaat nuɔrä bi cuɔydiɛn bɛ thuɔɔk cakɔ go̱n ni position ni. Kɛn go̱r kɛn ni position go̱n ni wa mi̱eth kɛ kɛn kuɛ ci wä thin mi̱eth kɛ kɛn ni ba̱ny mi̱eth kɛ kumɛ. Kuakɛ lɛ moc yio̱w Gatwec Puɔ̱ny kä moc kɛ yio̱w tho̱o̱c ca̱a̱c. A jɛn in ca rɔ jɛ kɛ wä tekɛ connection ba ran a kan moc ba ran telephone moc kɛ yio̱w. Kä bɛ bä jiö wän mɛ raar mɛ ŋänɛ ŋänɛ te mɛ nɛnɛ. Ɛ ko̱rɛ mɛ ta̱thi̱n SPLM kä jɛn ran SPLM mi ciɛ guic mi ruacɛ. Biɛ jiɛ ran SPLM diɛl. Lakin lo̱kɛ wä piny kɛn gar kɛl tɛ piny. Kɛ lo̱kɛ wä piny kɛn ɛ mɛ biakɛ wä go̱r biakɛ jiɛ. Jiɛ rɔ lɛ tɔ go̱r rɔ bia go̱r biakɛ jiɛ. So cɛ jiö ni yɛn nɛ tɛkɛ ɛ ba na pär yɛ ba nɔ tɛkɛ ni ti jiɛ ti a rɛy dun yɛn jiɛ a iwä go̱r kɛ. This time thilɛ päl. This time thilɛ päl ca wä maarä kɛ ŋa̱th. Maari kɛ Dɛn Tuaŋ, maari kɛ Riek Machar, maari kɛ Gatwec Duel, maari kɛ kɛn däk na ca ji̱ ca bi nhɔc ji̱ ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ li̱w kɛ kui̱du cɛ bi gɔaa cuɔ̱nɛ jɛ nyɔk kɛ nyɔk. Ca bi nhɔc ji̱ ca wä mi kɛ mi ji̱n jɔrɔl mi di̱i̱t ɛ bi na li̱w kɛ ci lɔɔr kä ji̱n kä ji̱ nhɔk ni lia̱a̱ nath ci dee bi nyɔk kɛ nhɔk. Ba la riet kɛ ji̱ waandu nhɔk jɛ wä na nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ cieŋ kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lar. Ya gɔaa lɔŋ nya kuci ciök ciɛn ba la lakin tɛ ŋut ɛ känä päl riɛk kualɛ la ni jɛ riɛk jathin riɛk cɛ jiɛn kä Jubɛ riɛk jathin ko kuakɛ to kuakɛ ta ba wukɛ ɛn payɛ mɛ kɛ liw mɛn mi wal ni yɛ wo wi̱i̱ yɛ dee go̱r kɛ wo. Ɛ ba dir ɛ ba kidnap gat kɛ la dee jɛ ko ŋa̱th nu na wä nuɔrɛ ko duŋ radiɛn ki jay dɔŋ ca dee ŋal dik lakin cɛ ŋal dik. The same thing mɛ cɛ ŋal dik walɛ mɛ naŋɛ jɛ very serious in jay wo cɛ kui̱ni jɛ lakin tiɛrɛ kɛ nɛɛkun go̱rɛ wä bia kä go̱rɛ gɔaa. Go̱rɛ bia go̱rɛ gɔaa nɛy tɔ. So cä muc ni kɛ tamu cä muc ni na diaal tamu lakin tɛ nɛy ti jiɛ tiarɛ idan go̱r linyɛ kɛ. Jɛn diɛ lar yɛ jɛn in ben ŋära nɛn ɛ jiɛk ɛlɔŋ ko̱ yio̱w cikɛ cupä kɛ. Ɛma 1 million ɛ ca dee käm nɛ wuyɛ ca nyɔk käm kɛ kuakɛ lɛ jiök gua̱cɛ kɛ wuyɛt. Kuakɛ lɛ jiök gakɛ kɛ wuyɛt kuakɛ lɛ jiök lial nɛn ɛ jɛn te warɛgan nɛn ɛ pek nan ya gɔr mi ca lat nɛn ɛ ci wuyɛt ɛ cɛ resign bɛ kä kɛ. Kɛn kɛ kɛɛl kɛ thoc cany kɛ wä lar kɛ propaganda diɛn kɛɛl kɛ thoc cany nɛ yɛ tɔ. Bɛ kä kɛn jɔrɔl tɔtɔ. Yɛn jɔrɔl tiɛɛr rɔɔdun wunä ca yɛ ŋic cɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal mëë la pɛy kɛ malumat. Mëë la ŋa̱r a thilɛ ŋu malumat ka yɛ mi la̱t bi na mɛr ka yɛ mi lɛn thilɛ mi cɛ ma la̱t thi̱n kä ciɛ la̱r kɛ piny. Kurun bi na wä pär kɛ wä ciɛ la̱r kɛ ji̱n. Bi duɔ̱ɔ̱r la̱r kɛ piny ba i̱ pälä kä nuɔ̱ɔ̱rä, bi duɔ̱ɔ̱r la̱r kɛ piny ba i̱ pälä kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Tëë kua la̱r mi dan mëë, tëë kua la̱r mi dan mëë wä na rɛk a tum cakɛ bi nyɔk päl yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋän ruacɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Ci nɛɛkɛ bi nyɔk päl yɛ ca wä ti ka i̱ wä kua i̱ wä kui̱ kap ji̱n kɛ wuc mɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bi kap nɛ a i̱ wä kɛ wuc a. Jɛ la̱r kɛ ji̱ gɔaa nɛ walɛ mëë. Jɛ la̱r kɛ yiëë gɔaa i̱ wä kap nɛ yɛ wi̱c nɛɛnɛ dhatu. Jɛ la̱r kɛ yiëë gɔaa a raan ci kok ni wä lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ li̱w nuɔ̱ɔ̱r na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ a i̱ wä nhɔk nɛ yɛ. Pal kɛ yɛ mi̱eth mi ci mi̱eth ben ba pal yɛ mi ci ko̱r ben bia pal na cɛ gɔaa. La̱r kɔn ni yɛ la̱r at this time. Thilɛ mɛ ba nyɔk a päl yɛ. Ba la rir kɛ yɛ dogri. Tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk ca rɔ bi nyɔk a tuɔɔk. I'm telling you, 2026 ɛmɛ ca rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk a nuɔɔrä mɛ wi̱i̱ but ɛ ka nhiam nuɔɔrä ka nhiam däk ɛ ɣa̱c ɣöö jɛn kɛ ka nhiam nuɔɔrä ba ŋo̱o̱r ti ŋo̱o̱dɛ kärɛ ni däk ɛn dhɔr. Gat nuɔɔrä mi wee kun ni wun nɛ cäŋ a jɛ rɔl. Mi wee kun ni wun nɛ bɛ nɛ gat nuɔɔrä ma bɛ nyɔk ni naŋ a jɛ rɛ wee nyɔk kɛ kɔ̱ la wee kuɛ lɛ thal ba ŋur jɛ rɔl mɔ ŋur dɛ kärɛ a kärɛ ni̱n kɛ ni tim yɛn tiɛɛr yɛn jɛ rɔl jɛ rɔl ti kɔn tiak hotel ti kɔn jɛ rɔl ti kɔn ti piny jɛ rɔl hotel mi wurɛ kɛ yɛn ŋuɔrɛ kɛ. Ɛn jɛ rɔl mi te kä hotel mi nhɔn ta̱a̱ hotel kuɛl nhɔn bia li̱w piny thɔŋ mi ŋuɔnɛ yɛ jɛ rɔl mɔ. Ɛn a cin ŋa̱r kɛ pa̱nykiɛn. Ɛn a cin ŋa̱r kɛ pa̱nykiɛn. Ka nath cin a dee ŋa̱r kɛ nak kɛ. Kä ti nyuur kä hotel mi riek ben la wi̱i̱ kɔn cam ni jɛ ji̱n kä mi ko̱r ben bi rɔ bar. Cin ɛ go̱r ni kɛ nɔ in muɔr. Nɛŋ ɛn dɛɛk mi wa wä piny wa rɔ bar ko̱r cuarɛ ŋä nyɔk go̱r. Ɛn a ci ŋa̱r kɛ pa̱nykiɛn. La ni ilä na ci ŋa̱r pa̱nykiɛn. Ɛn a ci ŋa̱r pa̱ny gan ka dap kɛ riɛm. Ka dap kɛ riɛm ni kɔn li̱w dap kɛ riɛm. Nuɛr kɔn bok ɛ ta ya dap kɛ riɛm. Thi ram mi dap kɛ thi ram mi ben nhial. From Bentiu to Pangak, from Pangak to Lɔw, from Lɔw to Jikäny. Thi ram mi dap kɛ thi ram mi ben piny kɛ rɔ ran dap jɛ tet. Thi ram nɔ lia daman kɛ thi ram nɔ lia gat kɔn lende. Bɛ la nɛn ci ni la wee yɛn thi ni li̱w ɛn ko̱r. Kɛ yɛn thi ran gat mɛ li̱w kɛ yɛn thi ran gat nyiman mɛ li̱w ɛn ko̱r. Ɛn ɔ ci ni pälɛ wee. Lakin ca na bi nyɔk kɔ. Ca na bi nyɔk kɔ. Ca na bi nyɔk kɔ cɛ lar yɛ. Bä yɛ expose tɔwal mi da la gon ara bi na ga bi na thil ram ba rɔ rɛy nuɔra this time ba yɛ expose rɛy nuɔra bi lɔ jun thuɔ bä yɛ expose bi lɔ jun thuɔ. Ci duɔth ni ciötkun. Lakin cɛ pälä kɛn te di pa̱ny kä palä yiɛkä kä pal yiɛkä kɛ ɣöö plan mi cia lar kɛ mi cia lar kɛ tal pun ni kɛ ji̱ kum mi kual nuŋ ni jɛ ŋä plan mi ca jɛ kä yio̱w kɛ. Ca mi yio̱wkun kɛ yio̱w kɛ yio̱w South Sudan. Ca mi yio̱wkun. Ca mi yio̱wkun gua̱th ti ya tɔ̱w thi̱n ca mi yio̱wkun thi̱n. Jɛ lar yiɛk gɔaa ca mi yio̱wkun. But cuɔrɛ ka nuɔrɛ cuɔrɛ go̱r bia na wä jiö tɛkɛ dit mi ba daak kɛnɛ CNC. Ɛŋu wa däk ni wi̱i̱ yɛt. Nɔnɔ mi dan jak ɔ lär kä Wuluny. Mɛ kulɛ jiɛk ɛ lɔc Wuluny ɛ ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Kɔn nɛ kɔ la juɔcnɛ kɛ kɔn mi dan jak ɔ lär kä Wuluny mi dan mi ca Wuluny go̱r dee Wuluny la governor. Cuɔ governor kual go̱r cuɔ tɔ̱a̱c kä hotel cuɔ kulɛ tɔ̱a̱c kä hotel. Cuɔ kulɛ päl kua Wuluny lɛ wä riir. Nɛ kɔn kärɔ̱dan cuɔ Wuluny riir. Cuɔ Wuluny riir mëë ci nɛ ruac thi̱n gaar ŋu jɛrɔl mɛ a tɔ̱a̱c kä hotel wa go̱rä jɛ mɔ. Cuɔ raan wun no̱o̱n kä hotel kä näärä kä maarä kɛ jɛ cuɔ bɛ kueŋ lap governor Duk Makal. Cuɔ kiir wä jiö la lo̱o̱ Wuluny. Ɛn ɛ kɔn lɛr ni na ŋa̱c yɛ secret nɛ kiɛn mi kui̱c te pa̱ny dee cieŋ da̱k lo̱o̱n bi cieŋ da̱k. Nɛ tëë riɛr kɛ jɛ wun ɛ ca Wuluny bi kuany lap governor kɛnɛ kɔn. Kä kɛ nɛ ji̱ a i̱ ɣöö kä ɣöö riɛr kɛ jɛ Wuluny ca dee kuany lap governor. Kɛ Wuluny bia kuany lap governor ni dan a te pa̱ny dee ko̱rä kɔn dee kuɛ̈. Lakin cuɔ riir. Kä riir nɛ kɛn tha̱a̱ŋ riir nɛ kɛn i̱ ŋa̱t wä riɛr kɛn ni. Ɛ ca wi̱i̱ yɛt ɛ ca dee mɔ kɛ talimat ɛ talimat cikɛ dee ji̱ talimat kiɛn cɛ dee tekɛ kɛ wi̱i̱ yɛt ŋu kä ɛ CNC. Ɛŋu ci talimat cikɛ dee tekɛ kɛ jɛ wi̱i̱ yɛt kä ɛ CNC kä ca kam lar ɛ Gat Macar. What is different dee diɛn ɛ Gat Macar? Kɛ ɣöö ca go̱rɛ wi̱i̱ yɛt bia ŋɔa cam ɛ jɛn der lɛl na.